tal, gente? Bienvenidos a un nuevo video. Y en este video, como lo están viendo en el título del video, vamos a hacer este unboxing y review de estas dos figuras de Marvel Olympus. Y bueno, gente, hace 3 días mi papá me compró mi segunda Marvel Olympus. Bueno, la segunda que él me compra porque ya tengo 4. Pero bueno, esta fue la tercera. Y bueno, ya la caja ya la boté como les dije, porque bueno, la abrí la otra vez. Pero bueno, aquí está la figura. Es este Wolverine Marvel Olympus que me encanta, porque yo ya tenía un Wolverine, pero ya no tenía las garras y no me gustaba mucho. Porque literal no se paraba, porque las piernas las tenía como dobladas y no se paraba. Pero este me encantó. Cuando ya tenga más Marvel Olympus voy a hacer una miniserie de Marvel de Olympus. Ya tengo 4 Olympus y bueno, esta es la figura. Es Wolverine, miren, tiene las garras, gente. Las garras son flexibles, igual se pueden mover. Las articulaciones son muy básicas. La cabeza no la mueve, o eso creo, porque está muy dura. No sé si se moverá. Y las manos las pueden mover por completo. Esta y la otra. Y bueno, eso. Aquí las vamos a dejar. Y bueno, ahora vamos a mostrarles la segunda figura. Y la segunda figura es este Spider-Man Marvel Olympus, gente. Miren la figura. Este Spider-Man con el traje clásico. Y bueno, las articulaciones son iguales. Solo que los brazos están como apretados, así que cuesta más moverlos. Pero no se los muevo entero porque bueno, después como que les pasa algo, no sé. Pero bueno, aquí está la figura. Este Spider-Man. Bueno, el traje me encanta. La cabeza tampoco la mueve. O bueno, la mueve súper poco, miren. Este pongo un poquito. Y bueno, esta figura me encanta. La vamos a mostrar más a detalles ahora, gente. Así que bueno, vamos allá. Acá está la figura, Spider-Man. Miren, ahí están los detalles. Ahí está la araña. Los colores se ven bastante bien. Ahí están las suelas. Y si la dejamos más por atrás, bueno, ahí vemos por aquí. Este brazo como azulito. Aquí tienen todos los figuras Marvel Olympus, tienen como este hoyo. Lo tienen como por los brazos y por atrás. Está el hoyo, ahí está la araña. ¿Ven, gente? Y bueno, esta es la figura. Bastante cheta. Me gusta bastante. Yo le doy un 10 de 10. Aquí está este Wolverine. Este Wolverine que tiene ahí la cabeza. El traje. Esta es la suela. Y por atrás, como siempre, las Marvel Olympus tienen esos hoyitos para poner como accesorios, creo. Porque a lo mejor se le podría poner el escudo del Capitán América. Y ahora la vamos a poner al lado de las otras dos Olympus. Y bueno, por ahora sí que haría mi colección de Marvel Olympus. Tengo estas 4: Spider-Man, Wolverine, Thanos y Black Panther. Y bueno, gente, algo más o menos así que haría mi colección de Marvel Olympus. Y bueno, espero que les haya gustado este video. Si les gustó, pueden darle su pulgar arriba y suscribirse. Y bueno, nos vemos en la próxima. Soy su fan. Bye.